Шупашкарти ача сачӗсемпе шкулсенче те паян ҫӗрулми кунӗ иртрӗ. Вӗсем вӗрентекенсемпе пӗрле ҫак ҫимӗҫе ҫитӗнтерме, унран тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме вӗренчӗҫ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ еннелле ишме пултараҫҫӗ. Хытӑрах пус, Давид краскине, краски ҫине хытӑрах пус. Маттур, ай маттур. Шупашкарти 113-мӗш ача садне ҫӳрекенсем ӗҫ профессийӗсем ҫинчен кӗнекерен ҫеҫ мар, ӑсталӑх курӑкӗсенчен те пӗлме юратаҫҫӗ. Паян вӗсем агроном вӑрттӑнлӑхӗсене тата тутлӑ ҫӗрулмие мӗнле ҫитӗнтермелли пирки пӗлесшӗн пулчӗҫ. Кулинари класне ҫӳрекенсем амӑшӗсене пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗ тӗлне парне туса тӗлӗнтерме те тӑрӑшрӗҫ. Манӑн ачасем питӗ юратаҫҫӗ этот ҫӗрулми. Ҫавӑн пек мастер-классене килсех тӑрасчӗ. Ҫӗрулмине этот шуратма пулӑшаҫҫӗ, искелсе параҫҫӗ. Яшка пӗҫерме питӗ юрататпӑр пӗр-пӗрле ачасемпе. Ман кӗҫӗн хӗрачи вӑл мӗнле калас, свежийлах ҫиме хатӗр. Шупашкарти 44-мӗш гимназире вӗренекенсене те кичем пулмарӗ. Вӗсен ҫӗрулмин тӑван ҫӗршывӗ, ку ҫимӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗ, пуянлӑхӗ ҫинчен каласа панине тимлӗ итлерӗҫ. Пирӗн ҫӗршывра ҫӗрулми питӗ анлӑ сарӑлнӑ, анчах та ӑна 19-мӗш ӗмӗрччен нимӗнле те усӑ курман. Чечек вырӑнне лартнӑ, анчах ҫимен те. 19-мӗш ӗмӗр хыҫҫӑн ӑна ҫынсем питӗ усӑллӑ пулнине пӗлнӗ те ҫавӑнпа та ҫиме апат вырӑнне усӑ курма пуҫланӑ. Шкулта та ҫӗрулмирен катлет, нимӗр тата ытти апат пӗҫерчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри малашлӑхра повар профессине суйлама та шутлать. Ачасем тӗслӗхрен вырӑс чӗлхи урокӗнче ҫӗрулмине халалласа диктант ҫыраҫҫӗ. Биологи урокӗнче ачасем ҫӗрулмине тарӑнрах пӗлес тесессӗн тӗрлӗ опытсем лартаҫҫӗ, тӗрлӗ унӑн структурине тӗрлӗ енлӗ пӑхаҫҫӗ. Тата унсӑр пуҫне ҫӗрулмине халалласа спортзалта ачасем тӗрлӗ конкурс ирттереҫҫӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Игорь Зверев, Республика.